Cigareta, holko, obyczaj. Wiecie, tak po prawdzie to jest we starożytności, w IV wieku przed Pomboczkiem publikował jeden ze trzech najstarszych greckich filozofów, słom Arystoteles, i że to muzyka łagodzi obyczaje. A już mocka lot temu nie skorzy, gawędził tyż na ten szimel Jerzy Waldorf, którego miał zawdy we srogi zocy. Ale dzisiaj naskól, można nało studa, bieda terowski eklerował, co to cygarety holkają nasze zwyki i obyczaje. I no trzeba się spomiarkować jeden fal. Co nikaj nie kurzy się tela, co na lazaretowej sieni. Toż to przeca jest ci oaza wolności, kaj we oparach smędu, do której pacjenty zusammen do kupy, do gromady frygują ten diosecki nóg. Lazaret jak Lazaret, idzie żyć. Lazaret przeca juści za obyć kurieruje, leczy. Ku temu ci przeca jest. No i stoi ci o zdrowie tego pacjenta. Tela i noc, i że robi to diosecko jednostajnie i smętnie. Ganz einfach. Idzie wykopyrtnąć z nudów, czas ci tam się ciągnie jak cuch po galotach. Jedynym placem, kaj te wszystkie pacjenty, które jeszcze same poradzą ci deptać, bali niekoniecznie kurzące, ale kurzoki osobliwie mogą znosić jakiś ich erzac światowego żywobycia. Taki erzac to jest Rauchzimmer na Halbstoku we każdej sieni lazaretu. Pewnikiem znocie te miejsce, toż to tam, kajś we winklu styrczy przepełniony aszn kibel, a wymiarkowanie nietwołości naszych marzeniów żmogo puknięto fensterszajba kalnego okna. We lazarecie kurzy się moc więcej niźli kaj indzi. Sprzeczność to jako ino dla tych, którzy nigdy nie przekroczyli proga tej najistotnej instytucji, którzy nigdy nie kurierowali się w lazarecie. W tym Rauchzimmerze osprawiamy zawdzito o pogodzie, dzieckach i futbalu, o wieczornym programie telewizyjnym. No i część jednakowoż tematem naszych kletów są diagnozy i zabiegi, analizy i roztomajte rentgeny. Chnet ci we nieskończoność ciągniemy, szpulujemy takie opowieści, jako u jednej mojej kamratki mieli we podejrzałości zapalenie dudów, ale kurierowali ją na leberki, a nie skorzy wykazało się, że iżemo świeżb i wandrująco nyra. Człowiekowi pieślawemu, fez nieodpornemu, który zaroski widzi się w roli jednej mojej znajomej, blank nie za tego wszystkiego słuchać. Ale przeca my nie są głuche, my na isto nie są głuche do 100 pierunów, no akuratnie. Bez tuż też dowomy pozór, wysłuchujemy cierpliwie, bali ze istą dozą interesy i docierności tych wszystkich czyście rozpoznanych geschichtów niemocy, wszystkich znajomych całkiego świata. Nie są my też ślepoguma i z kolei tego też upokornie wpatrujemy się we fresy naszych kamratów w niedoli. Oto radzinku, kole mnie stanął młody Karlus, tak ci augy ma zdrowy i monter jak Rycka, na unterarmie moci tak jakosik intrygująco wydziergany. Wybacz mi, Pomboczku, mamulcene płaczki. Na jakiegoś resztanta nie był jednakowoż podany. Skądś, jeśli nie ze resztu, mo za tym ten bogobojny apel, ten manifest na gracy wydziergany. Aha, już miarkuję, pewnikiem dostał wołani na stówka. Jest sam z nami poruch rekrutów, którzy wykręcają się od armii. Muszę sam dopowiedzieć jeszcze, co to było, jeszcze podwil nasz minister Klich nie oznajmił szluz ze przymusowym asystyrunkiem. No i ciekawsze było to, że te Karlusy wandlują ci się ze roztomajtych środowisków, rozeznających się łocia nie ino pod względem kultury, albo poziomu życia. Wetnąłbych się, co we cywilu, znaczy się na tej wolności, jak to godomy sam w tym naszym lazarecie o świecie skukanym po drugiej zajcie kalnego, ufifranego okna, te młode chłopcy na beztydzień pierą się między sobą na śmierć i życie. Jeden z nich jest raperem, inszy zaś kimsik ze zorty z kina, trzeci zaś
to intelektualista, wiecie, taki brylok, okularnik, jak to śpiewali pod Agnes Osiecki, dołbych gowaj, że go interesuje ci go ino botanika. Ale tutaj wszystkie są zgodne, pogodzone. Lazary nie cierpi wzajemnej wrogości, najstok lajchuje wszystkie ideologiczne inkrzojści. Karlusy trafiają ci się w tym rauchcymże na dymku, na tym sztachu, za tym szkacą, kublują, osprawiają więcej fabulą o żywobyciu. Kupluje ich jeszcze jedne. Bardzo, ale to westelnie bardzo nie mają radę ponieść do wojska. A ze drugi zajty styrcy i kurzy młody Karlus, kajsik, ze Kaukazu, wtorygodo ze takim inkszym cudym akcentem. Dzwoni do kogosik mobilniokiem. Nie poradza tego spokopić, bo rządzi w jego rodnym języku, z którego nie poradza ci blank spokopić ani słowecka. Ale Zaroski, nie, chyba jednakowo coś ich wymiarkowały. W swojej łosprawki, swoje wyznania roza kiedy wploto swojsko brzmiące dlono słowecka. Wsie zuby ciebie! Chytą polekuśku, ciekawe, o czym on mogę ci tak cięgiem osprawiać? Rącz nagle we pośrodku zdania godo po rusku i to tak szpasownie jednym cięgiem, i że wszystkie zęby moci cołkie. I po jakiemu nie mogę tego wszystkiego o tych symbolach powiedzieć w wyrodnym języku? A jeśli można blankni go do łosia i no opisuje swojemu rozmówcy, Geignerowi, forcugi jakiejś krzykownej działchy, albo można konia, wszystko jest ci przeca myli. Życie pełne jest zagadków. Doktory też kurzą. Znaczy się zaobyć kurzom we swoim szprechcymrze, ale roz za kej bywoj, że przylazują kuną. Stercą do gromady koletego cignafolowanego aszmgibla i bez gańby osprawiałem się bery ze życia tego naszego oddziału. Wiecie, była ci u nas niedawno na praktyce jedna szwestera we historii choroby 80-letniego przykowanego do prykona pacjenta zapisała po nocnej szykcie. We prykolu jest on aktywny. Sprawił taką jedna doktorka w zielonym kitlu. A okejsik widziałek, podchytuje jej kamrat we szafirowym kitlu, wpis jednego ci kuśpika, który pojechał ku nieszczęsnemu falowi. Pacjent ci był użarty bez nieświadomo godzina w życiu. A we nowiosie jeszcze napisał we haźlu. Styrcy sucho szkurzysz, a czas poleku płynie i płynie. Czwartej cygarety jednakowoż wybakać ci nie dają. A na ten nasz halbsztok wpolował oddziałowo z jakimiś papiurami pod parzą i wrzeszczy ci na całki karpintel, choby my blanguchy byli. Kiedy jest to z was ten ojciec z pioków? Po całkim oddziale was szukam panocku, kajście się to stracili, a ciągnąć mi sam wartko na klistyra. Po polsku lewatywa. No cóż, klistyra w lazarecie święto rzec jagodą szwejk, ale nie skorzy, juzaj się zakurza i tela, a o sprawie o lazarecie i cygaretach ojgiem z pnioków.